Джабир ибн Самура бохуш элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «جالست النبي أكثر من 100 مرة». 100 цул сов, 100 цул сов. Делан элчанца хин Ӏийна ша. Ша цуьнца охьа масаза хуу элчан асхьабаш барий аьлла, цуьнан гонах хилла болу. Уьш даиман назма олуш бара аьлла. Ткъа цо хӀун гойту аьлча, мегаш ца гойту? Иштта хӀума. Бакъ ду, вайн юкъахь харц назмаш ю шорта. Уьш дӀаяхьа. Масала, цхьа назма ю. Делан элча стигала воккхуш буьйсанна буракъ ялийна, аса буракъа тӀе а хиъна, дӀаваха вуьйш ву Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Буракъо элира Делан элчане, хӀун элира? Ахь шена шапаӀат ца дахь къематдийнахь, ша тӀехуьйтур вац элира. Бакъ дац. И къамел бакъ дац. Цундела назмаш цӀена езаш ю вай, асар даьлла назмашкахь, дӀадаккха дезаш ду и асар. Бакъ дац. Мел ву хӀун хилла? «أتي بالبراق», боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Делан элчано муха дуьйцу хьажа? Делан элчано ша муха дуьйцу, вай муха дуьйцу? Хьажал. Делан элчано боху: «أتي بالبراق», боху. Шена буракъ элира боху, ша стигала воккхуш буьйсанна. «فاستصعب عليه», боху. Цо Делан элчане тӀе ца хаийтина-кх шена. Юхаяьлла-кх иза. И буракъ яц, Делан элчанна тӀе хаа гӀерташ хилла, юхаяьлла-кх, ца хаийтина цо Делан элчанна тӀе. КхидӀа, эс меттехь Жабраил олу. Жабраил олу: «أبمحمد تفعل هذا؟» Мухьаммадца дийр ду и санна дерг? Ахь хӀун леладо, хӀай буракъ? И хьуна тӀе хууш верг мила ву хаьий олу, мила ву? Пайхамаршна юкъахь уггаре сийлахь пайхамар ву хьуна тӀе хууш ваьлча, оцу меттехь дуьйна цунах эхь хетий, хьацар туху цунна. Хьацар тухий, тӀаккха тӀе хоуьйту цо. Делан элчано ца аьлларг дуй, и аьлла бохуш назманга дийца мегар дац. Делан элчано ца динарг дуй, и дина бохуш назманга дийца мегар дац. Дала декъал дойла.